Mutuka makema giga ye kiombe gote kiama kiria Jubilee kumuraria musike Dr. Fred Matiang'i muna mokonyi ibomurayo munebe kiamekyo na boigo mwerukia bwe bandere ya yekirugo kyoburayi bwense sobashale bana bomwaka bwechibwe na 2025 nebere nigo ababwatani be kiamekyo ba Jubilee kurwase bunge ya Burabu ejo gotoka mi account ya Nyamira banyaka bagwasokere tukolia lero na kwerengambya mono ase barokyo mogoko monne kubwatakana amone getambo kerekyo munago tumanyi muri gito podcast okara Wabwatani abaiga be kiamekyo ya Jubilee na nene kurwase rugongoro iga Nyamira imeye bunge yiga ya Burabu abo bakokoboko iganga ya Fred Okengo Matiang'i gochikunyara kabaga kwirurukia kerego kyoburayi bwense gwetera setigiti chama ya Jubilee ndigo besokire na gotokyo obotenere kiamekyo asokorwese keyugo kya somwana bweliroba Fred Okengo Matiang'i. And we have come here specifically just to thank the former president, the former president Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, for appointing Dr. Fred Matiang'i, our son from the region, as the deputy party leader and as a presidential aspirant. Bagukwana nigo bagendere ko bagotuginga n'igitambukiro ekibono kirachunyara kabaga yakoreta monchili ya manene go cha ANC ya Kenya inyorikane muno musiki Fred Matiang'i chingaki alenga ase serikali nigakoreta maya ayo ekogera abange bakwiyinyura nabo igokobekiro kilinga nachunyara kabaga koba omurayura konyensi ya Kenya. We, Jubilee Party, we fight with wisdom. We don't fight with force. We fight with wisdom. I wish our Matiang'i well. Nanda anene tokwira nedi omwana oito Fred Matiang'i pia mono asu kworokererie bichengi yanga omogusi n'umugambi ndundu cyetu gusaba bugambi no kugamba omwana oito Fred Matiang'i agambete bia akaleta kisemi abana bagasoma abantu kigari cy'isukuru kikarorokana ni cy'isukuru accident kigakya para cyombe kigatiga koibwa ebitali bintu togotebereri tigatwisaneke ngantu nabagambi tubwate si omwana oito twendense ya insiko tumusabere cyo agukwana boigo nigo bagendere koba bakobori gesagukyo mu gusigo cyamo na kumusiramu bunari bwo elimo asi bagendere ko bagusigetanga barayibali abagendere tekunyaruka bagusima ekyaro musike Fred Matiang'i amona abananchi gotigabo egekora bone ntunde yiganigo egesagukyo mu gusi yetakirego cy'Amerika nyaruka bagosokya oborayi imiyense ya Kenya. Nsibona asa abantu bali bakurwani musike Fred Matiang'i ngo basaba tigagutwari tamaye kibesa egeko garabona karito ko nyoro umuntu twasire tekobori chikura 2022 aho tetengere tigara kama ntutu tigari tege gatorenjara era kame ntuira nacha atonyore situisaranze te nainde tomwe chikura ngo bataye pole sana ntutu guchikwa abantu chikura bali bakubwate si omwana uyo ito inyebisa kubinde bya mubwate siri umwali oyeni ngo bagendere ko bakobabori abananchi na nene abasahe kwane kibunango chabaramo eli kubwata ebibande nabwo ne chikura yindukira abenguba yabo eli kwane kibuna Matiang'i natkunyaruka bwagoswasi kirogo kiburayi bwense omwaka kiri 2022. For example bunaganya Nyamira yabile low turnout stage ward chirichitabu ati by elections nini registration yabile insea sinini. So vijana tuchukue kura yetu tujiandikishe mwaka wa 2027. Saa hii tumechange njia ya kuandamana. Tutaandamana kwa ballot box. Nanda anene tokwira nedi omwana oito Fred Matiang'i pia mono asu kworokererie bichengi yanga omogusi n'umugambi ndundu cyetu gusaba bugambi no kugamba omwana oito Fred Matiang'i agambete bia akaleta kisemi abana bagasoma abantu kigari cy'isukuru kikarorokana ni cy'isukuru accident kigakya para cyombe kigatiga koibwa ebitali bintu togotebereri tigatwisaneke ngantu nabagambi tubwate si omwana oito twendense ya insiko tumusabere cyo eginko reporter getaseni kya wanchete kya Getembe kurugi Gastin Semechi gache bunga ya Burabu imeye county Nyamira inche konkoro kwa Polycarp Okara.